Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, nrog rau ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab tau los ntsib nej dua nyob rau hauv txoj neej neeg hauv no thiab. Txoj neej neeg uas hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog no, nws kuj tsis zoo thooj li cov neej neeg uas kuv tau tham yav tag dhau los ntawd lawm. Txoj neej neeg uas kuv yuav hais no, nws yog ib txoj neej neeg txawv txawv thiab txaus txaus ntshai tas zog li, uas yog muab tuaj ntawm ib tug niam tais tuaj. Tus niam tais no, no mas tam sim no nws twb muaj hnub nyoog 40 tawm lub xyoo lawm. Nws kuj tau hais tias txhia niaj txhia zaus hnov luag tej hais xwb, nws kuj tsis ntseeg. Tab sis zaum ntawd yog nws tus kheej mus ntsib kiag qhov teeb meem no, ces nws yeej ntseeg hais tias muaj dab poj ntxoog, muaj dab zaj, muaj dab phim nyuj vaim, ib yam li tej laus ib txwm piav ua ntu zus los mus. Es qhov teeb meem ntawm no, yog hais tias leej twg tsis tau ntsib ces kuj tsis paub, ho leej twg mus ntsib lawm no ces kuj paub hais tias tsis yog dag, yeej muaj tiag tiag li ntawd. Thiab tus niam tais no nws kuj tau hais tias qhov teeb meem ntawm no nws yog ib qho teeb meem uas tau raug kiag rau tus niam tais ntawd, ces nws yuav tsis muab nws lub npe thiab lub zos uas nws mus nyob nws mus raug teeb meem ntawd coj los mus tham rau saum no. Nws yuav piav raws li qhov uas nws mus ntsib thiab qhov muaj li ntawd xwb rau sawv daws mloog. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav nrog kuv mloog tus niam tais no nws txoj neej neeg los yog nws qhov teeb meem. Tej zaum kuj muaj qee leej qee tus nws kuj hnov lawm thiab, ho yeej tseem muaj qee leej qee tus nws tsis tau hnov yom. Es los peb mus paub ua ke seb ho zoo li cas. Tus niam tais ntawm no, no mas nws kuj tau hais tias, thaum ntawd kuv kuj yog ib tug neeg muaj txij muaj nkawm thiab, tab sis tsis muaj txoj hmoo kuv tus txij tus nkawm tau tso kuv tseg nrog rau kuv peb tug me nyuam tseem me me. Ces peb nyob li ntawd los mus tau ib lub xyoos txawm muaj ib tug yawg nrauj uas yog tuaj rau sab teb chaws Mws Mwj ntawd tuaj mus nrhiav poj niam yuav no. Ces tuaj txog ntawm peb lub zos ntawm no, nws kuj txawm tuaj pom kuv. Tus yawg nrauj no, no mas nws kuj tsis tau laus npaum cas thiab, nws muaj li ob tug me nyuam ntawd. Ces nws tuaj pom kuv ces nws txawm tuaj nrog kuv tham thiab hais rau kuv hais tias, kuv los yog ib tug poj ntsuam tsis muaj txiv, ho nws los yog ib tug yawg nrauj tsis muaj poj niam thiab. Ces kom wb sib sau los mus ua lub neej nyob ua ke, es wb thiaj li sib pab tau. Ces nws hais li ntawd rau kuv. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd wb nyuam qhuav sib paub xwb, ces kuv kuj hais rau nws hais tias cia wb sib paub kom ntev zog tso, es seb wb hais lus puas sib haum. Yog wb hais lus sib haum lawm thiab no wb mam sib yuav. Ces wb ob leeg kuj txawm ua nkauj ua nraug li ntawd los mus tau ib nyuag ntu, ces zoo nkaus wb kuj coj tau sib haum thiab. Ces wb thiaj li sib sau los mus ua lub neej ua txij ua nkawm thaum ntawd. Ces kuv mus nrog kuv tus txiv uas yog tus yawg nrauj no nyob rau tom lawv lub zos, thiab kuv coj tag nrho kuv peb tug me nyuam nrog kuv mus thiab, mus ntxiv rau nws ob tug. Ces kuv tus txiv no, no mas thaum ntawd lub sij hawm ntawd lawv cov Hmoob uas nyob hauv zos ntawd lawv txawm mus ua teb nyob rau sab Nab Phej. Sab Nab Phej uas yog nyob rau ntawm ib lub roob hav zoov ntsuab xiab ho loj loj ntev ntev tas zog, ces peb mus ua ze ze ntawd rau lub roob ntawd. Ces nws kuj muaj ntau ntau lub zos tuaj mus ua teb nyob ua ke rau ntawd thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv tus txiv wb txawm mus luaj tau ib daim teb. Wb mus luaj teb tag lub caij hlawv teb, kuv tus txiv nws kuj tau mus hlawv teb. Hlawv teb tag los nyob tau ib nyuag ntu xwb, ces peb txawm mus cog nplej. Peb txoj kev thiab txoj kev yuav mus rau tim peb daim teb tid, peb txoj kev ntawd peb mus hla ib tug dej. Peb mus hla tus dej, tus dej ntawd nws kuj tsis yog tias yuav mus kwm dej, lawv kuj ua ib tug choj ntoo. Tus choj ntawd lawv ua rau ntawm ib tsob ntoo, thiab tus choj lawv yeej ua ib tug choj siab siab tas zog hla tus dej ntawd. Ces mus li ntawd thiab mus muaj qha nyuj qha twm ntawd mus ces mam li mus nce roob. Ces peb txoj kev ntawd yeej mus ib tav su dua. Yog hais tias cov txiv neej mus no ces kuj mus li 4 xuab moos xwb kuj txog lawm thiab. Tab sis yog peb cov poj niam thiab me nyuam mus ces peb yeej mus lawm ib hnub ke ntawd thiaj li mam txog teb. Ces peb txawm mus cog nplej, mus nyob sib pauv zog. Hnub no cog koj daim, tag kis cog kuv daim, puag nraud cog tus pem daim li ntawd. Cog ib daim zuj zus li ntawd ces peb mus nyob twb yuav luag muaj ib hlis, ces peb mam rov qab tau los mus tsev. Ces nyob rau sij hawm thaum ntawd peb los mus tsev rau hnub ntawd, ntuj yeej los los nag ib hnub, ces peb yeej tiv nag tim teb los mus tsev. Thaum uas peb los mus txog ntua rau ntawm tus dej, tus dej ntawd yog dej Nab Khom. Tus dej Nab Khom ntawd no mas nws kuj tsis tau huam loj npaum li cas thiab, rau qhov lub caij cog nplej ntawd xwb ces dej tsis tau muaj hais tias yuav huam. Ces dej kuj tsis tau huam thiab dej kuj tsis tau loj, tab sis tus dej yeej daj rhuv ntsuab xiab mus rau pem li. Ces peb kuj hla tus choj ntawd, tus choj ntawd kuj nyob deb peb lub zos li ntawm 20 tawm nas this thiab mus ko taw. Ces peb hla dhau plaws qhov ntawd los mus tsev. Peb los txog tim tsev no twb thaj tsam li 4 moos tsaus ntuj lawm. Ces kuv txawm los ua hmo rau peb noj tsuag tsuag tag nrho, muab me tub me nyuam da dej tag, ces lub sij hawm ntawd twb lig lawm thiab. Lig lawm thiab ces thiaj li mus pw. Thaum kuv nyuam qhuav mus pw kiag rau hauv txaj qhau cev pw xwb, kuv twb nco hais tias kuv tsis tau tsaug zog li ntag. Tab sis ua rau kuv lub qhov muag tawv tawv ho ib ce tsaug tsaug tsis muaj zog. Ces ua cas kuv txawm pom ib tug tub hluas los kiag ntawm wb lub qhov rooj txaj los sawv kiag ntawm kuv ib sab, thiab hais rau kuv tias, Hluas nkauj, koj txhob maj pw, koj los nrog kuv tham ob peb lo lus tso mas. Ces kuv ntsia dheev, ua cas yog ib tug txiv neej, ib tug tub hluas loj siab ntshua, dawb paug, caj so nciav zoo nraug ntxiag. Tus tub hluas ntawd nws hnav lub tsho dawb, ho nws hnav lub ris dub rau sab khau tawv dub thiab, tab sis nws ho ntoo li lub kaus mom paj. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ob, thov txim os, koj hu yuam kev lawm. Kuv yog neeg muaj txiv lawm, kuv twb muaj txiv, muaj me tub me nyuam pawg lug lawm, kuv tsis yog hluas nkauj lawm. Kuv txawm hais ntawd rau nws. Ces nws hais rau kuv hais tias, Koj muaj txiv lawm los wb sib tham me ntsis xwb yeej tsis ua li cas li. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Tsis ua li ntawd, ntuj teb ntuj tag hmo no lawm, yog hais tias tus neeg uas kuv tsis tau paub dua ces kuv yuav tsis nrog tham, tsam ib pliag kuv tus txiv los pom ces nws tsis zoo siab rau koj thiab kuv wb, es koj txhob xav li cas. Kuv hais li ntawd rau tus hluas nraug ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsis ua li cas, yog hais tias zaum no koj tseem npaj tsis tau txaus los nrog kuv tham los cia lwm zaus tso, lwm lub sij hawm es zoo caij zoo nyoog kuv mam rov qab los nrog koj tham dua. Nws hais li ntawd tag nrho rau kuv xwb, nws tig loo xwb, ua cas kuv txawm siv rua kiag tau qhov muag sawv tsees los zaum saib no, ub, twb tsis muaj leej twg li sav. Qhov rooj yeej kaw nti, qhov rooj txaj kaw nti, ntsia kuv tus txiv pw ntawm kuv ib sab, kuv cov me nyuam lawv twb tsaug zog tas. Kuv tus txiv wb lub txaj wb yeej taws teeb pom kev lug cia. Ces kuv txawm xav zoj hais tias, Ob, yog ua li cas ne? Zoo li kuv twb tsis tau tsaug zog na, ua cas ho muaj qhov teeb meem zoo li no? Tab sis kuv ho xav zoj hais tias tej zaum sab sab li ntshe kuv lam ua npau suav li ntawd xwb, yuav tsis muaj dab tsi thiab. No ces kuv rawm rov qab pw nyob rau hmo ntawd. Kuv pw nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Twb dhau li ntawd los tau ob peb hnub tom qab no, xws li yog nyob hauv peb zos no muaj ib tug kwv tij xiam. Ces hmo ntawd kuv tus txiv nws txawm npaj tsuag tsuag nws yuav mus nrog lawv zov hmo. Ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces kuv tus txiv txawm mus lawm. Ces kuv txawm kaw qhov rooj qhov rais thiab kuv coj kuv cov me tub me nyuam coj los mus pw. Coj los mus pw ces kuv nyuam qhuav qhau kiag cev pw xwb, kuv cov me nyuam twb tsis tau tsaug zog. tseem ua vij ua voog. Ua cas kuv txawm siv rov qab qhov muag tawv tawv dua lawm, ib ce tsaug tsaug tsis muaj zog, tos nco xwb kuv txawm siv pom kiag tus hluas nraug ntawd los dua. Nws ib hnav cev khaub ncaws qub ho ntoo lub kaus mom qub li, ncaj qha rau tim wb lub qhov rooj txaj los ntag. Ces txawm los hais kiag rau kuv tias, Hluas nkauj, koj txhob maj tsaug zog mas, es koj nrog kuv tham peb lo lus tso. Ces kuv ntsia dheev ua cas ho yog nws, kuv txawm hais rau nws tias, Au, rov qab yog koj dua sav. Kuv twb hais rau koj hais tias kuv tsis yog hluas nkauj lawm no ne, es kom koj tsis txhob tuaj, tsam ib pliag kuv tus txiv los pom ces kuv tus txiv tsis zoo siab rau wb, thiab koj yuav raug teeb meem lauj. Kuv txawm hais li ntawd rau nws. Ces nws hais tias, Koj tus txiv yeej tsis pom wb li os, es koj los nrog kuv tham sib txuas lus, wb thiaj li sib paub es cog kev phooj ywg. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Koj yuav nrog kuv tham na, tham dab tsi? Yog tham kev neej kev tsav los yog tham kev noj kev haus? Yog tham kev lag kev luam no ces kuv pom qab nrog koj tham, tab sis yog yuav tham txog kev nkauj kev nraug no ces kuv tsis pom qab nrog koj tham es kuv yuav tsis tham nawb. Vim tias kuv yog neeg muaj txiv, ces kuv tsis ua li ntawd. Kuv txawm hais li ntawd rau nws, ces nws hais tias, Koj nrog kuv tham xwb yeej tsis ua li cas li. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Hluas nkauj twb muaj coob muaj ntau, cov neeg zoo nkauj tshaj kuv, txawj hais lus tshaj kuv twb muaj, es koj kav tsij mus nrhiav hluas nkauj tham. Kuv ces twb muaj me tub me nyuam loj tag, thiab muaj kuv tus txij tus nkawm lawm, kuv yuav tsis nrog koj tham. Ces thaum no tus hluas nraug ntawd txawm hais rau kuv hais tias, Hluas nkauj yeej muaj coob muaj ntau, cov zoo nkauj li cas los yeej muaj, kuv yeej pom tag nrho, tab sis mas tsis muaj tus ntxim kuv siab li koj li. Kuv xaiv tag nrho txhua txhua qhov chaw, koj xwb kuv thiaj li nyiam raug thiab thiaj zoo ntxim kuv lub siab, es kuv thiaj li txiav txim siab los mus nrog koj tham li no. Nws txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv hais rau nws tias, Au, tsis tau na, kuv yog neeg muaj txiv lawm, koj tsis txhob tuaj lawm os. Yog tias koj pheej tuaj li no, pliag kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv yuav nrhiav plaub rau koj thiab, es koj mus zaum no koj tsis txhob tuaj lawm. Kuv txawm hais li ntawd rau tus hluas nraug ntawd, ces tus hluas nraug ntawd nws txawm hais rau kuv tias, Tsis ua li cas los mas, es cia zoo caij zoo nyoog kuv mam rov qab tuaj saib koj dua. Nws hais ntawd rau kuv tag nrho xwb, nws kuj tig loo rov qab mus. Thaum nws tig loo ces kuv kuj tsa kiag tau kuv lub qhov muag thiab sawv ntua los zaum. Xam tsuag tsuag ib ncig ntawd yeej tsis muaj neeg li. Kuv saib kuv lub qhov rooj txaj yeej tseem xauv khov kho cia, ces kuv cov me nyuam tus tsaug zog lawm los muaj, tus tsis tau tsaug zog los nws kuj tseem ua nws si kuj khuav. Ces kuv txawm nug tias, Me nai, puas muaj neeg los peb txaj no na? Ces kuv tus me nyuam tias, Niam, tsis muaj a, twb tsis muaj leej twg los li ne. Teb li ntawd rau kuv xwb. Ces thaum no kuv kuj ntshai thiab na, kuv kuj txawm ntshai thiab poob siab zog me me hais tias, Au, yog vim li cas kuv twb tsis tau tsaug zog li na, ua cas ho zoo li ntawd thiab? Ces nyob rau hmo ntawd kuv yeej tsis tshua tau luag pw lawm. Kuv yeej tsis tshua tau luag pw lawm os. Tab sis kuv pw rau hmo ntawd kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau kuv thiab. Ces twb los mus rau tag kis kuv tus txiv rov qab los tsev, ces kuv kuj tsis tau qhia qhov teeb meem no rau kuv tus txiv thiab. Ces nyob nyob tau ib ob hnub tom qab xwb ces nws txawm rov qab los dua. Nws los dua tab sis nws ib los lub sij hawm uas kuv tus txiv tsis nyob nrog kuv lawm. Tsis hais nruab hnub hmo ntuj li, yog tias koj ua hauj lwm sab sab es koj mus qhuav mus qhau kiag cev pw xwb ces koj yeej pom dheev nws li os nruab hnub na. Koj yeej pom dheev nws los nws yeej los hu kiag koj lub npe hluas nkauj thiab kom koj nrog nws tham. Ces pheej tab ua li ntawd rau kuv ces thaum npau suav mas yog koj yog ib tug neeg muaj txiv muaj txij muaj nkawm lawm, txawm tias koj ua npau suav rau hauv los koj yeej tseem nco qab ntsoov tias koj muaj koj tus txij tus nkawm nrog koj nyob, ces koj yeej tsis kam tham leej twg li no. Ces nws los tsawg zaus los kuv pheej hais li kuv lo qub rau nws xwb, kuv yeej hais tias kuv muaj txij muaj nkawm lawm kuv tsis nrog koj nyob. Kuv yeej hais ntawd tas li rau nws, tab sis nws yeej los tas li li. Kuv hais ces nws kuj nyob ib pliag xwb nws kuj rov qab lawm thiab. Ces ua li ntawd ob peb zaug lawm ces ua rau kuv cia li ntshai thiab lauj. Kuv ntshai thiab ces kuv thiaj li txiav txim siab qhia rau kuv tus txiv. Kuv qhia qhov teeb meem uas kuv ntsib thawj thawj zaug ntawd los mus rau ob peb zaug tom qab no rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv txawm hais tias, yog li ntawd ces wb mus hu ib tug txiv neeb es tuaj ib thaj neeb kho koj, kho koj thiab seb cia seb zoo li cas. Tab sis kuv hais rau nej paub hais tias txoj kev ua neeb ua yaig no yog ib qho zoo tshaj plaws thiab, yog hais tias nej paub txog. Ho yog nej tsis paub txog no ces txawm ua neeb npaum li cas los nws yeej zoo li qub xwb. Tos luag tej tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias koj ua neeb, koj yuav tau tsawv. Yog koj yuav ua neeb kho ib tug neeg twg los yog kho vaj kho tsev, koj yuav tau tsawv tus txiv neeb. Es yog hais tias tus txiv neeb no nws lub laj loog thiaj li duav tau koj no ces koj tsawv thiaj li tau nws. Koj tsawv tau nws, nws tuaj ua neeb kho koj tag koj thiaj li yuav zoo, koj thiaj yuav tau zoo nyob. Ho yog koj tsis tsawv koj lam tau lam mus hu xwb no ces ua tag los pab tsis tau koj dab tsi. Ces nyob rau thaum ntawd kuv tus txiv wb los kuj tsis tau muaj hnub nyoog li cas thiab, ces wb yeej tsis tau paub hais tias yuav tsawv neeb tag mam li mus hu neeb li. Ces kuv tus txiv wb kuj npaj tau ib tug tsiaj, thiab kuv tus txiv kuj mus hu tau txiv neeb tuaj kho kuv. Tuaj ua neeb kho kuv tag thiab caiv peb hnub, tsis pub kuv tawm mus qhov twg li. Ces nyob rau thaum lub sij hawm kuv caiv ntawd kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab os. Tab sis dhau plaws qhov ntawd xwb ces yeej pom tus hluas nraug uas kuv pom pom yav tag los ntawd yeej tseem pom nws los li qub li. Nws yeej tseem los li qub thiab nws pheej hais li ub li no rau kuv. Nws hais tias kuv ua li ntawd xwb mas yeej tsis tau li, nws pheej hais li ub li no rau kuv. Ces nyob nyob tsis ntev tom qab no, muaj ib zaug uas yog zaum kuv tus txiv wb tau muaj lus tsis sib haum xeeb los rau ntawm wb cov me nyuam los. Zaum ntawd yog kuv tus txiv nws ua tej yam rau kuv cov me nyuam yom, ua rau kuv pom ces kuv tu siab na. Kuv tu siab ces kuv hais nws ces wb txawm sib cav sib ceg. Sib cav sib ceg ces thaum ntawd kuv kuj nco nco kuv tus qub txiv thiab na. Kuv txawm nco txog kuv tus qub txiv thiab kuv txawm seev txog hais tias niaj hnub nim no yog nws txawm muaj txoj sia nyob ces ntshe kuv cov me nyuam thiab nws wb cov me nyuam twb tsis tau ua ntsoj ua ntsuag li. Ces kuv pheej seev li no lawm thiab kuv quaj quaj tas zog nyob rau zaum ntawd. Ces hmo ntawd yog hmo uas kuv tus txiv thiab wb sib ceg ces nws khiav los, nws khiav, nws tsis nrog kuv pw lawm. Ces kuv txawm coj kuv cov me nyuam peb mus rau hauv txaj mus pw, qhau cev pw xwb. Ua cas kuv txawm rov qab pom kiag tus hluas nraug ntawd los. Nws los ces nws los tib tug luag ntxhi tim qhov rooj los li ntag, thiab los hais kiag kuv, tuav kiag kuv lub npe hluas nkauj, hais kiag hais tias, puas yog koj muaj kev nyuaj siab? Puas yog koj tus txij nkawm neb muaj lus tsis sib haum es koj muaj kev nyuaj siab puas yog? Nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias tsis yog, tsis muaj dab tsi. Nws rov qab teb kuv hais tias kuv paub kawg, txawm koj tsis qhia los kuv yeej paub. Es yog tias koj nyuaj nyuaj siab no ces los kuv coj koj wb mus ncig ua si saib teb saib chaw es kom koj kaj siab. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ub, kuv tsis mus. Chim no twb tsaus ntuj lawm, kuv nrog koj mus tsam ib pliag kuv tus txiv los pom ces nws yuav tsis zoo siab rau wb, es kuv tsis mus. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj tus txiv yeej tsis pom li os, koj nrog kuv mus na, mus kuv coj koj mus, wb mus ncig ua si ib pliag xwb. Ces nws txawm tuav kiag kuv sab tes rub kiag. Nws rub kiag kuv wb mus dhau plaws lub qhov rooj ntawd rau nraum zoov ua cas tsis yog tsaus ntuj ho yog tshav ntuj nrig. Tshav ntuj nrig thiab nws coj kuv wb mus saib teb saib chaw. Tab sis lub teb lub chaw ntawd nws tsis zoo li lub teb lub chaw uas kuv tau pom nraum no. Nws coj kuv mus saib teb saib chaw, lub teb lub chaw nws coj kuv mus ntawd yog ib lub teb chaws uas zoo zoo nkauj tas zog. Zoo zoo nkauj, tej niag paj hmab paj ntoo mas tawg nra paug xwb, ho me kab me noog nim quaj kho siab zim. Ob, kuv mus ces kho siab tiag tiag li os. Kho kho siab ces ua rau kuv tsis nco qab nyuaj siab li thiab. Ces nws coj kuv mus ncig ib qho rau ib qho, mus saib ib qho rau ib qho. Mus mus li ntawd twb ib chim lawm ces kuv mam nco dheev txog kuv cov me nyuam. Kuv mam ras dheev txog kuv cov me nyuam tias, o, hmo no kuv tus txiv twb tsis los nrog peb pw, es tsam kuv cov me nyuam pw es xyov chim no lawv pw zoo li cas li lawm. Ces kuv mam li hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias, tshuav kuv cov me nyuam pw rau tom tsev xwb es kuv tus txiv los tsis los thiab, koj rov qab coj kuv rov qab mus tsev, es kuv yuav mus saib kuv cov me nyuam. Ces nws kuj hais tias mus los mus, nws mam coj kuv rov qab. Tab sis thaum nws coj kuv rov qab los ntawd no ces wb kuj tsis yog taug txoj kev uas wb mus ntawd los, wb rov kiag los xwb ces tos nco twb los txog kiag ntawm kuv lub hoob txaj lawm. Ces nws coj kuv los li ntawd ces nws rov qab mus lawm, nws mus kiag xwb ua cas kuv tsa kiag qhov muag saib, yeej tsis muaj ib tug neeg li, kuv cov me nyuam twb pw pawg lug, thaum ntawd twb yog ib tag hmo dua lawm, twb yuav kaj ntug. Thaum yus ua npau suav mas yus tsis nco qab ntshai, tab sis thaum yus tsim los yus mas ntshai tiag tiag, tsis tau luag pw li lauj. Thaum zoo li ntawd ces kuv ntshai ntshai tas zog nyob rau hmo ntawd kuv yeej kauv pam, kauv pam taub hau sov npaum cas tawm hws npaum cas los kuv yeej kauv pam pw xwb. Ces pw pw li ntawd kuj los mus rau thaum qaib qua kaj ntug ntawd, pom pom kev nraum zoov lawm kuv mam li sawv. Kuv sawv mus ces kuv tus txiv kuj rov qab los tsev, tab sis thaum ntawd chim chim ces kuv kuj tsis qhia rau nws thiab. Ces pheej ua li ntawd los nws pheej los coj kuv mus ua si li ntawd rau ub rau no. Ces tom qab zog no ces kuv kuj rov qab qhia rau kuv tus txiv hais tias ua cas twb ua neeb kho kuv tag los yeej tseem pom tus hluas nraug ntawd li, thiab nws tseem los heev tshaj qub, thiab nws los ces nws coj kiag kuv mus ua si lawm, nws twb tsis los zoo li qub lawm thiab. Nws yeej coj kuv mus ua si tej teb tej chaw uas zoo zoo nkauj, kab noog mas quaj zom zaws kho siab zim xwb. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv txawm rov qab hais tias yog li ntawd ces rov qab mus hu ib tug txiv neeb tuaj kho koj, es tej zaum tsam tus ntawd nws ho kho tsis tau koj los wb mus hu lwm tus. Ces zaum kuv tus txiv ua neeb kho kuv no yog ib thaj neeb uas loj tshaj plaws li. Yeej ua ib thaj neeb uas loj tshaj plaws, yeej tua txog me es, ib tug npua ib tug me es ntag. Yeej muab es tej niag qhawb ncaws, kuv tej niag qhawb ncaws coj mus ua moj zeej tso nram tej hais tias kuv yog kuv no. Tab sis ua npaum ntawd los yeej tsis tau li thiab os. Tus hluas nraug ntawd nws yeej los nrhiav tau kuv tas li li. Ces pheej tab ua li ntawd ntu zus rau kuv lauj. Ua ua ces kuv cia li daj ntseg zuj zus, daj ntseg zuj zus. Los rau ib ntu ntawd xwb kuv daj daj ntseg tas zog yuag kiag lawm. Ces zaum ntawd yog zaum uas kuv tus txiv wb rov qab muaj ib qho lus dua, wb rov qab muaj ib qho teeb meem dua, tab sis mas hmo ntawd kuv tus txiv kuj tsis mus ua si thiab. Wb txawm sib cav me ntsis ces kuv chim ces kuv khiav mus rau hauv txaj lawm. Ces kuv tus txiv tseem nyob rau sab nraum no. Ces kuv nyuam qhuav mus txog hauv, kuv nyuam qhuav mus qhau kiag cev pw xwb, kuv txawm rov qab pom dheev kuv tus hluas nraug ntawd los dua lawm, luag ntxhi tim qhov rooj los, thiab los hais rau kuv hais tias nws paub hais tias kuv ntsib kev nyuaj siab, es kom kuv nrog nws mus, nws yuav coj kuv mus zaum no ces mus saib lawv lub zej lub zos, lawv lub teb lub chaw, thiab mus saib nws tej vaj tej tsev, mus saib nws niam nws txiv, nws tej kwv tej tij es seb kuv puas txaus siab rau nws. Nws hais li ntawd ces kuv tsis kam. Kuv tias, o, kuv tus txiv nws twb tseem nyob rau nraum zoov, es yog hais tias kom kuv nrog koj mus, wb mus txog nraud ces nws hais tsis pom ces nws hais tsis ua plaub rau wb xwb las, es cia lwm zaus tso. Ces nws hais tias koj nrog kuv mus ces koj tus txiv yeej tsis pom li. Ces nws txawm rov qab tuav nkaus kuv sab tes tib chua dhau plaws qhov ntawd mus. Wb yeej mus kiag ntag, wb yeej mus kiag qhib kiag qhov rooj txaj mus, kuv tus txiv nyob kiag nraum zoov tab sis ua cas kuv tus txiv yeej tsis pom wb li. Kuv tus txiv yeej tseem zaum kiag nraum lub rooj nraud, ntsia ntsoov tuaj saib lub TV, ntsia ntsoov tuaj ntawm lub qhov rooj txaj, tab sis mas wb mus kuv tus txiv yeej tsis pom wb li. Ces ua cas wb txawm mus dhau plaws qhov ntawd rau nraum zoov tshav ntuj nrig, tsis yog tsaus ntuj na lub sij hawm ntawd. Tshav ntuj nrig ces nws coj kuv wb mus saib lawv lub teb lub chaw no. Ces peb txawm mus, ua cas nws coj kuv wb mus no ho yog mus txoj kev uas peb ib txwm mus teb. Mus rau nram peb lub qab zog ces mus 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 ntawm lawv tej qhab nyuj qhab twm. Ces mus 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 txog ntua rau nram tus choj. Ua cas nws coj kuv wb mus sawv kiag saum tus choj ces nws hais tias, peb lub teb lub chaw lub zej lub zog ces mus txoj kev no rau pem lawm tiag. Kuv ntsia dheev ua cas txoj kev tus dej ntawd nws ho tsis yog dej, nws ho yog ib txoj kev uas tho tog thiab dawb paug mus li lawm. Ces kuv txawm xav zoj rau hauv kuv lub siab hais tias, ua cas qhov no twb ib txwm yog tus dej sam, ua cas zaum no ho yog txoj kev lawm thiab. Ces kuv xav li ntawd xwb ces kuv tus hluas nraug ntawd nws twb paub lawm, nws twb paub tias kuv xav dab tsi. Ces nws txawm teb ntua kuv hais tias, nej ntsia ces yog dej los mas, tab sis peb ces yeej yog peb txoj kev peb yeej ib txwm taug os. Es kuv coj koj mus ib yam mus saib peb tej vaj tej tsev. Ces nws coj kuv wb nqis kiag mus hauv txoj kev hauv ntag na. Thaum wb mus nqis kiag mus txoj kev hauv ces wb taug ces yeej taug npaum nkaus li peb taug peb cov kev saum no ntag. Pa av mas yeej ncho pa lug, ho qaib os yeej quaj nplawg ntias. Thaum wb mus txoj kev ntawd ces nyob rau ob sab ntug kev ces yeej muaj tsev dawb vog raws li ntawd mus rau puag pem ub. Ces wb mus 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 li ntawd, ces mus mus ib nyuag pliag zoj deb tsawv thiab os, txawm muaj ib tsev dej nkhaus. Qhov ntawd nkaus nws ua ib qho nkhaus li yom. Txoj kev ntawd wb mus ces yog txoj kev os, tab sis mus txog qhov ntawd ces nkhaus kiag. Nkhaus kiag ces txawm muaj ib lub nyuam zos nyob rau ntawd. Ces nws txawm hais rau kuv tias lub zos ntawd yog peb lub, es kuv twb coj koj los txog qhov no lawm ces wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv, thiab saib kuv lub vaj tsev seb koj puas txaus siab rau kuv. Yog koj txaus siab no ces kuv tuaj yuav koj. Nws hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm hais nws tias, ub, kav liam os, es wb mam li nyob qhov no ntsia xwb, rau qhov tias kuv txaj muag thiab. Kuv txaj txaj muag li, tej zaum kuv tsis nrog koj mus pem, wb nyob qhov no ntsia xwb, es koj lub tsev yog lub twg? Ces nws txawm tau tes qhia rau kuv hais tias nws lub tsev ces yog lub tsev puag tom plawv tod, es yog lub tsev ob xab es tod ntag no. Ces hauv lawv lub zos hauv mas yeej tib co vaj tsev zoo zoo xwb na, dawb paug iav mas ci hob xwb. Tab sis dua li cov ces nws tsuas tias tsev ib tshooj xwb. Ho tus hluas nraug nws coj kuv wb mus ntawd no ces nws tau tes rau lub es ob tshooj tsev ntawd lawm. Nws tau tes rau lub ob tshooj ntawd ces nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv nyob rau hauv thiab los laus lawm, es kuv thiaj li xav yuav ib tug poj niam los nyob los tu vaj tu tsev thiab los zov kuv niam thiab kuv txiv no. Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces thaum ntawd kuv txawm xav zoj, kuv txawm tias ub, kuv twb tseem tshuav kuv tus txij tus nkawm thiab, tshuav kuv pab niag me nyuam thiab es ntshe kuv yuav tsis tau kam los yuav koj. Es cia lwm zaus yog hais tias kuv tsis muaj txij muaj nkawm no kuv mam li los yuav koj nawb. Kuv txawm hais li ntawd rau tus hluas nraug ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias ua li ntawd los tau, nws mam li tos hnub uas kuv muab kuv tus txiv nrauj. Ces thaum yog kuv nrauj kuv tus txiv tag ces nws yuav los yuav kuv, nws hais li ntawd. Ces thaum ntawd wb kuj rov qab los mus tsev. Wb yeej rov qab los txog qub kev uas wb mus ntawd ntag. Los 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 yeej tshwm plaws rau saum tus choj saum no, kuv ntsia npaum cas yeej yog txoj kev tho tog mus li xwb. Ces nws txawm coj kuv los txog rau pem tsev, ces nws kuj rov qab lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv tsim los, o, yus npau suav mas yog npau suav tiag tiag li. Yus npau suav mas yus tsis nco qab ntshai na, tab sis yus tsim los yus ntshai tiag tiag. Ces kuv tsim los thaum ntawd qaib twb quaj quaj lawm. Ces kuv tsis paub hais tias kuv nrog tus hluas nraug ntawd mus, ces yog kuv mus li cas li lauj. Kuv tsuas nco tau hais tias kuv tus txiv wb sib sib ceg nyob rau hmo ntawd, ces kuv txawm chim ces kuv txawm khiav mus pw ua ntej, tab sis kuv mus pw kiag xwb ces kuv txawm nrog tus hluas nraug ntawd mus lawm. Ces wb mus mus saib lawv tej vaj tej tsev li ntawd tsis tau ntev thiab. Ces ua cas thaum wb los txog no, ua cas kuv tsim los no twb yuav pom kev, twb thaj tsam 3 moos ntawd lawm, qaib twb quaj quaj. Ces kuv tsis tau luag kiag li. Thaum ntawd kuv mas ntshai tiag tiag. Kuv xav zoj tias ua tus hluas nraug uas kuv ib txwm pom no tsis yog neeg, yog dab zaj lawm tiag tiag. Tos li luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias muaj dab zaj, yeej yog muaj tiag tiag li. Zaum no es kuv yuav ua cas lauj? Kuv yuav ua cas kuv thiaj li yuav dim? Ces kuv txawm xav li ntawd ces kuv ntshai, kuv ntshai tiag tiag li. Kuv ntshai ntshai ces kuv tsis tau luag qhia rau kuv tus txiv thiab. Ces wb kuj nyob nyob li ntawd tau ib nyuag ntu, wb txawm muaj ib tug me nyuam. Wb txawm muaj ib tug me nyuam ces kuv tus txiv wb thaum no wb twb sib los mus yuav luag tau ib lub xyoos lawm. Ces wb muaj ib tug me nyuam ces wb tsis sib haum lawm. Wb tsis sib haum rau ntawm wb cov me nyuam tuaj, rau qhov hais tias kuv muaj kuv ib pab ho nws muaj nws ib pab. Ces coj los mus nyob ua ke tib co me me xwb ces tsis sib haum. Tsis sib haum ces wb thiaj li tau sib nrauj sib tso nyias rov qab nyob nyias. Tab sis mas kuv kuj ho muaj ib co neej tsa uas yog neej tsa kwv tij nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces wb sib nrauj lawm los kuv kuj mus thov lawv ua lub nyuam tsev pheeb suab me me nyob dai lawv, rau qhov hais tias kuv twb mus ua teb nyob rau tim Nab Phe, twb muaj ib daim teb nyob rau tid lawm. Ces leem caj uas kuv rauj kuv tus txiv no mus, ces thaum no kuv mus ntseeg Vajtswv lawm. Kuv tsis, yus yog ib tug poj niam xwb ces yus tsis paub hais tias yuav coj dab coj qhua li cas lawm. Ces nyuaj nyuaj siab thiab ces leem caj wb sib nrauj tag ces kuv txawm mus ntseeg Vajtswv los. Kuv mus ntseeg Vajtswv ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuj yog tsis tau ntev thiab, thaum kuv tus txiv wb sib nrauj ntawd. Ces nyob rau zaum ntawd yog zaum uas peb mus ua teb, tab sis lub caij ntawd yog lub caij ntuj los los nag, dej loj loj tas zog. Ces peb twb mus pw tim teb lawm, tab sis nyob rau hnub ntawd ces txawm muaj ib co Hmoob uas nrog peb ua teb ua ke tid los mus tsev thiab. Ces txawm sib yaum sib yaum ces kuv thiaj li xav tias, ab, cia kuv mus tsev ib nyuag hmo thiab mus yuav tej ntses peb nua tej ntawd tuaj noj tag lawm thiab. Ces tso kuv cov me nyuam hlob no nyob nrog cov neeg tim no, es kuv ev tus me nyuam me no tseem noj mis ces kuv ev nrog kuv mus tsev, wb mus yuav me ntsis khoom tuaj. Ces kuv txawm nrog cov Hmoob ntawd los. Peb los los, hnub ntawd peb yeej tiv nag ib hnub los xwb thiab. Peb los los ces los txog tim nrad liaj tim no, ces cov Hmoob ntawd lawv kuj ho ncaim txoj kev ntawd mus rau tod lawm, lawv mus tom lawv lub zos. Ho kuv txawm los ncaj qha rau tim peb lub zos tim no. Ces ua cas kuv los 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 txog ntua rau ntawm tus dej uas ntawd na yom. Tus dej ntawd no mas nws muaj ib lub qha na, nws muaj ib lub qha nyob rau sab tim no. Lub qha ntawd yeej yog ib lub qha qis zog thiab, mam li muaj rau ib lub saum toj saum no. Ces ua cas wb los txog ntua ntawd kuv ntsia na has, ua cas dej yuav mus loj ua luaj li, daj rhuv. Dej mas daj rhuv ho nphau nphwv puag pem los xwb, ti nkaus ntawm wb ko taw lawm. Ces kuv poob siab nthav na, yeej tsis pom tus choj li os, thiab tsis muaj ib tug neeg li. Kuv xav tsuag tsuag ib ncig ntawd yeej tsis muaj ib tug neeg li ces kuv poob siab nthav. Ces kuv txawm xav zoj hais tias, vuag, dej loj tag npaum no es yuav ua cas os? Zaum no es kuv mus lawm xyov kuv puas yuav dhau, kuv puas yuav dim rov qab los ua neeg lawm. Ces kuv xav txog kiag kuv qhov, kuv xav txog kiag thaum uas tus hluas nraug ntawd coj kuv wb mus na yom, wb mus saib lawv tej zej tej zos ces nyob tsis deb ntawm tus choj ntawd rau sab pem xwb os. Ces kuv xav no ces kuv ntshai tiag tiag li. Kuv xav seb puas muaj neeg los tsis muaj neeg li, kuv yuav rov qab los thaum ntawd twb 4 moos tsaus ntuj lawm thiab. Rov qab los ntshe yuav rov tsis tau txog tim teb lawm. Tshaib plab los tshaib thiab, mus qhov nraud rau tim zos xwb 20 tawm nas this xwb twb txog lawm. Ces yuav ua cas li, nyuaj siab tshaj plaws thiab ntshai tiag tiag. Ces thaum ntawd kuv tsis pom qab ua cas ces kuv thiaj nco dheev txog tias ub, thov Vajtswv, thov Vajtswv pab kuv. Ces kuv thiaj li txhos caug ntua thov Vajtswv, thov kom Vajtswv coj kuv txoj hau kev. Txawm hais tias muaj dab phem dab siab tsis ncaj tsis ncees, muaj neeg siab phem neeg siab li cas los xij, es kom Vajtswv muab tshem tawm kom deb ntawm kuv, txav kom dav. Es Vajtswv coj kuv txoj hau kev mus kom txog vaj txog tsev tsis txhob ntsib teeb meem dab tsi, thiab muab kuv lub cev kuv txoj sia lub dag lub zog fij rau Tswv Yexus. Ces kuv thov Vajtswv li ntawd tag nrho, Ces ua cas kuv nqis tsuj kiag hauv, kuv ntsia mas yeej tseem yog dej daj rhuv nphau nphwv li qub ntag na. Tab sis thaum kuv nqis kiag rau hauv lub qha hauv, ua cas kuv nqis kiag no ho yog nyom xwb, ho tsis yog dej lawm. Kuv tsuj kiag rau hauv ua cas ho yog nyom xwb, ces kuv txawm mos qhov muag tsuag tsuag, kuv tseem tias ua cas txawv ua luaj li. Kuv mos qhov muag tsuag tsuag saib no hais kuj tsis yog dej, yog nyom xwb tiag. Ces thaum ntawd tus dej ntawd yeej loj tshaj plaws li, tsis tau luag li thiab. Tus dej ntawd rau qhov tias peb tus choj ntawd mas nws yeej siab tiag tiag li os. Nws ua nyob rau ntawm ib tsob ntoo, tus choj ntawd yeej siab siab tab sis tus dej yeej txij nkaus qab choj li lawm ntag. Tab sis thaum ntawd kuv yeej txiav txim siab thiab tso siab plhuav ua lub siab loj. Kuv twb thov Vajtswv lawm, yog hais tias kuv ho mus tsis dhau los tej zaum yuav yog Vajtswv pom zoo. Ces kuv yeej ua lub siab tawv qhawv, kuv yeej mus li lawm thiab. Ces kuv mus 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 sawv rau ntawm tus choj, kuv yeej ntsia mus rau pem qhov pem yeej yog tib tug niag dej daj rhuv nphau nphwv pem los. Txaus ntshai tiag tiag lub sij hawm ntawd. Ces kuv kuj los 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 dhau plaws tus choj ntawd rau sab tim no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau kuv thiab. Ces thaum ntawd kuv los sab tim no kuv yeej ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li, uas Vajtswv pab kuv tiag tiag. Yog Vajtswv tsis pab kuv ces ntshe zaum ntawd tus hluas nraug zaj ntawd nws twb los muab tau kuv lub sij hawm ntawd lawm. Es yog vim yog muaj Vajtswv kuv thiaj li tseem muaj txoj sia lub dag lub zog nyob txog niaj hnub nim no thiab. Ces thaum ntawd wb kuj los mus, wb ib niam tub kuj los mus dhau plaws rau tim peb lub zos tim no. Ces txij ntua zaum ntawd los mus ces yog kuv ib leeg xwb ces kuv tsis tau luag mus li lawm. Yuav tsum yog ob peb leeg uas muaj txiv neej nrog thiab kuv thiaj li kam mus teb thiab. Ces xyoo ntawd peb mus ua teb tsuag tsuag tag nrho ib xyoos muab nplej qoob loo los txog ntua tsev xwb. Ces kuv tsis tau luag nyob hauv lub zos hauv lawm. Kuv txawm hu rau kuv niam thiab kuv cov dab laug lawv tuaj tos kuv. Tuaj tos kuv, tuaj thauj kuv cov nplej, thauj khoom los thauj me nyuam peb, peb rov qab mus caum dab laug rau tom kuv niam lawv lub zos. Ces txij thaum ntawd los kuv niaj hnub mus tshawj, niaj hnub mus pe hawm Vajtswv, ces kuv kuj txawm tsis pom tus hluas nraug ntawd los ntxiv lawm. Tab sis yog muab xav txog xwb, niaj hnub nim no yus yeej tseem rhiab rhiab tas zog li. Es peb ua neej nyob, yog hais tias koj ntseeg Vajtswv los yeej zoo, ho koj tseem coj dab los yeej zoo. Tab sis mas koj ua yam twg koj yuav tau ntseeg yam ntawd tiag tiag, koj yuav tau hwm yam ntawd tiag tiag koj thiaj li tau zoo nyob. Yog koj coj kev cai tshiab es ntseeg Vajtswv, koj yuav tau mus tshawj mus pe hawm Vajtswv txhua hnub, es koj thiaj li yuav tau zoo nyob thiab. Es kuv txoj neej neeg ntawm no ces kuv muab hais los li ntawd rau sawv daws tau paub xwb, es ua kev kawm kev paub rau sawv daws hais tias dab zaj, dab poj ntxoog yeej muaj tiag tiag li tej laus ib txwm piav txoj lus los mus. Es peb cov tsis tau paub los peb kuj ho tsis txhob thuam los yog tsis txhob hais lus paj maj thiab. Ces kuv txoj neej neeg no ces kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Ib tsoom mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej kuj yuav tau hnov tus niam tais no nws txoj neej neeg los yog nws qhov teeb meem uas nws tau ntsib thiab. Nws kuj yog ib qho uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum kawg no kuv kuj ua tsaug rau tus niam tais no ntau ntau, uas koj tseem tau muab koj txoj neej neeg coj los rau kuv piav, kuv tham pub rau peb sawv daws tau mloog, tau ua kev paub kev kawm rau peb thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav noj qab nyob zoo thiab yuav muaj lub dag lub zog khov kho. Es ib tsoom mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag lawm nej kuj yuav coj mus kawm thiab. Tej qho zoo yuav los yus kuj ua tau khaws, tej qho tsis zoo los kuj tso pov tseg. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj neej neeg dua, sawv daws nyob zoo.